And as the lockdown order dey continue as one of the major measures wey dem put in place to flatten the curve for the spread of COVID-19, different groups and individuals, and they don get plans for how to take benefit from the order. And one of the ways na to dey continue to dey exercise themselves. Francis Ukpome get the details. Say make people gallant don become one of the overhype yarn wey dey reign. But wetin dey important na why exercise good, 'cause e no go only make you gallant, but make you spiritual and mental life sharp. Based on say almost all around the world don accept say na to stay for house na im be the best medicine for this corona palava. We are trying to avoid a disease because, like they say, if you do not move, coronavirus will not move. And so to that extent, create activities. And unto say this stay at home don force people to stay inside house with almost no means to waka about, you no go be surprised say many people just stand up for one place wey go make them add weight. Why exercise? The benefits are endless. I exercise to improve my immune system, to improve my coordination, to clear my arteries, to detoxify my body, to reduce body fat, and of course, to increase my lifespan. Make use of this period to take care of your body, keep clean, stay indoors, and most of all, pray. As e dey hot, e go clear say no be only inside gym person fit exercise, but anywhere wey person dey, so far say man pikin wear the right cloths. Make e for no loss, even our forefathers don talk say na who get health na im get money o. And e go make brains say man gats do everything possible to dey healthy, even exercises join, especially during this lockdown. Ugbome Francis na im dey yarn for Plus TV Africa.